Besa kina goré de manúic, códori goré de maincólla ekkán códorir torika muktosor gorí ore cíkai di. E motin códori goijjó, tuáñr hálal fucá háram no óibo. Códori goríbolla mesalor tor uore tuñí 1 lak tiañ diyóre ekkán mal kinnó. Mal yián besibólla buli ore kinnó diya. Zettót besibólla buli ore kinnó, mal yián dam foijjé de, kimot foijjé de 1 lak tiañ. Yiánoré tuñí besi biccór mazé kastomaroré yián 1 lak tiañ foijjé dam, en hoibólla zorurot nái. Hoó foredde óile hók hotá hoiba. Ene to hono hoibólla zorurot nái. Kinoiyaye dam ekkán tuñí fúnai diba kinoiyaré, yián 1,20,000 tiañ di faile besiyum, en hoi fúnai diba. Íbaye dam tam mulaiyóre tuáñr dase ei kimot zibá tuáñttú lager íba faiyó de óile, tóile bos di félaiba. Te íbaye loibolla, íbaye tuáñr mal yián interest goríbolla, ene Allar kosom, baade walla billa, folana, dosona, dhoóñr dhoóñr kosom ókkol háiyore, 1,20,000 foijjé de, aññí dase tuáñre de tolla 1,30,000 di didde, endilla dase misá hotá ókkol hoiyóre mal no besibá, córiyotor mazé mana. Te tuñí zibá 1 lak aram diyó, aram íba tuáñr asóli halali fucá. Te tuñí éçe kosom háiyore zibá tuñí mal besor, héçe dase noóile 10,000 tiañ, ar noóile 5,000 tiañ, noóile 1,000 tiañ faida óibo de. Íbar zoriya tuáñr 1 lak tiañ íba dase nuksan ói zaibói, háram ói zaibói. Te tolla besi biccór mazé mal kinoiyaré tuáñttú kosom háiyore yián edún foijjé hoiyóre hotá íba no hoiba. Faida mone hoó de edún tuliyóre besi fariba. 1 lak tiañ di kinnó, 1.5 lak tiañ beso, 50,000 faida hoó. Mane, lekin mal ziyán besibá, yiánor mazé kosom no háiba, yián edún foijjé, folana, dosona, kosom billa, intin no háiba. Hén hoiyóre zodi besi faijjó de óile, tuáñr mal íba hálal, 1 lak tiañ íba hálal, zibá amodonir mazé faida óibo íba hálal. Zodi 1 lak tiañ diyóre mal biccó, besi biccór mazé foijjé de 1 lak tiañ, tuñí kosom háiyore hítare, misá hotá hoiyóre, 1,20,000 foijjé hoiyóre biccó, tóile 20,000 tiañ tuñí dase bec hoiyóre zibá misá hotá hoi biccó, yiánor zoriya íba háram, háram ói zaibo. Etolla Islame hínore mana goijjé. Gair koumor dase endilla kosom no hái tará dórmor. Mane, tóile musolmane kiyólla endilla kosom ókkol hái háiyore mal bese, hoilé musolman musolmanor torikar bútore nái de, musolmanottú biccác uri giyé de. Mane Allah ye dase añár mal yiánot nofa dibo hoóde biccác iman yián uri giyé de, etolla kosom hái háiyore cóitanor dase wuswasa loiyore dase mal yián besa foré de. Allar uore tawakkul nái de. Mane oinno oinno dase, mane Europe country ókkolor mazé zai sailé mal ekkán besibo yó, yián no hárer hoilé firai loibo. Musolman ókkolor duanor mazé honó ekkán mal kinné hoilé tiañ foicá lenden furai giyé goi, customer íbare ar no siné de. Mal firai dito sailé no loibolla. Hoto tuñí hoto mal kinnó, tuñí añár duanot hoto aiccó, mal yián dase aññí tuáñre hoto beci, hoto kisímor misá hotá. Nomaz ó forer, dari ó furaiya. Mane fagi zargoi sul, zurba ókkol, dari ókkol fagi giyé. Héndilla héndilla manúic ókkole hétottú misá hotá hoi, mal yián bese de. Baade nomaz ó azan dile óto nomaz ó thíyo za. Ór no fai misá hotá hoór né naki no hoór. Ek nun dase misá hotá íbar bútore asé. Hín hoi hoiyóre mal ókkol beser. Etolla añárar cobab nojuwan ókkol onoráre hás gorí, añár dase moksod óiye de, besa kina goré de hítarare zoruri dui ekkán hotá yián aññí onoráre hoibolla, huciyar goríbolla hoiddé, taki onor halali fucá íba háram no fán. Kiyólla, tuñí endilla gorí hamaiba de fucá íba, tuáñr anewala nosol, zin dase tuáñr fisótti aibo, fuain suain, zer fuain, ín dase háramor dase geza háiyore, soliyore dhoóñr óiye de héndilla fuain ói zaibo. Etolla meherbani gorí mal samana besi biccór mazé kosom no háiba, misá hotá no hoiba. E diyan no goríyore tuñí mal beso, incállah tuáñr tejarat, tuáñr besa kina, tuáñr dase códorir mazé 100 fisód Allah taala ye dase borkot dibo. Nofa no dóileyo nuksanottú hefazot goríbo. Te eddúr óile onora buzí faijjó buli acá gorí, Allah taala ye dase añáráre mozin tejara goríbolla, besa kina goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum.